Nyang bak droe. Na ureueng inong meulimpah tari, meulimpah brat hi tari ju. Meunyoe cerita jameun Hema Malini geuh. Tho Hema Malini nyan droe kupitan kuturi. Meugah-meugah jih kok hai geuh. Awak India. Rata ureueng hawa geuh beujeuet keu lakoe Hema Malini. Na ureueng inong meulimpah tari, babah geuh lagèe babah rot, na jadeh tari geuh. Na? Tari kok tari, tapi watèe ipeugah haba tutoe jih leubeh tajam bak mata silet. Sigoe-goe ipeuteubiet narit, tujoh naléh tanoh tatuboh mantong sakét até teuh. Paih tari ureueng inong nyan. Ha. Karena hana akhlak, bahkan Nabi sikali neupeugah, na ureueng jak teumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, si fulanah i gampông lôn, na sidroe ureueng inong i gampông lôn," kheun sahabat bak Rasulullah. Gobnyan geupuasa tiep uroe dan geuseumayang tiep malam, geubeuet Quran siang dan malam. Teutapi sayang, ya Rasulullah, gobnyan brok akhlak. Kiban gobnyan? Di geupeugah phon gobnyan na sidroe ureueng inong i gampông lôn, geuibadat cukup teuga, puasa 'oh watèe uroe, geuseumayang 'oh watèe malam. Kiban gobnyan, ya Rasulullah? Peugah Nabi, "Ôm nyang lagèe nyan akai tamong syeuruga jih." Tapi sayang, ya Rasulullah, tetapi dia itu selalu menyakiti tetangga-tetangganya. Hana uroe nyang jipeugah haba nyang hana sakét até gob. Teupèh gob, namimah jih, ya Rasulullah. Iji gadôh ipeupaké-paké ureueng keudroe. Haba inoe imè keudéh, haba idéh imè keudéh. Kiban jih, ya Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, "Kekal abadi dia di dalam neraka." Nyan kan ka hana jadeh tari lé kan? Na ureueng tari uroe kiamat, gobnyan jeuet keu asoe nuraka, inoe i donya, pat tanda ilèe tanda ureueng asoe nuraka? Tanda ureueng asoe nuraka nyan i donya geusi ureueng nyan. Syeuruga ngon nuraka meusapat inoe lam donya, trok keudéh uroe kiamat barô meupisah. Syeuruga meuklèh, nuraka meuklèh. Ureueng nyang gobnyan calon asoe nuraka, udép lam donya droe geutan seunang, uroe malam geupeususah gob. Nyan hana syeuruga bak geutanyoe. Nyan alamat, tanda. Buka. I Nabi neupeugah, "Jak beuet wajéb, hana tabeuet desya." Ureueng agam nyang han geutem jak beuet desya rayeuk, wajéb taubat. Hai bang, meunyoe droeneuh hana neujak beuet keu ureueng laén hana peue-peue. Neujak beuet mantong untuk jeuet neupeunikah aneuk neuh. Untuk apa engkau memberikan yang terbaik kepada anakmu? Keu aneuk dara cukup göt tajaga, dumpeue tajok. Tapi 'oh watèe meunikah ka han kon geutanyoe nyang jeuet wali. Dan idroe keu nyak nyang dara-dara, teukeudi meunyoe keuneuk meunikah ka ngieng yah keu saboh macam, nyan bèk ka meukawen di luwa daerah nyan. Ha, hana payah kajak plueng adé, kajak meukawen bak teungku nyoe, kajak meukawen bak teungku jih. Kôm han sah nikah keu treuk. Le masalah jih nyan. Pakon teuma meunikah aju i gampông. Meunikah aju inan i kantô KUA. Man soe wali ku Abiya? Meunyoe ka tanyong soe wali, ka meurumpok ngon ku imum, ka meurumpok ngon keuchik, ka cok NA, ka jak keudéh u kantô. Uroe nikah i kantô ju nikah. 'Oh watèe geutanyong lé ka wakét, toh wali keu nyak, ka jaweueb, "Hai pak, yah lôn ka maté beuklam." Adak pih yah keunan i sampéng, ka peugah ju ka meuninggai siat pakon mah. Peue yum teungku tanyoe? Tanyoe sehat, tapi dianggap telah tiada. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam kitab Al-Jahlu Mautun Qabla Mautihi. Orang bodoh tak dianggap di dalam dunia, walaupun masih berjalan dalam dunia, tetapi bagaikan jenazah yang tidak ada nilainya. Maka Nabi neuwasiet, teukeudi meunyoe gata hana malém, beujeuet gata keu ureueng jak beuet. Uroe malam jak beuet mak, bèk neupeutheun lé. Pat nyang na beuet neujak ju nyang toe-toe. Peue keu beuet i meuseujid, beuet i meulasah, beuet bak balée-balée peungajian, hana peue taharab lé. Nyoe geutanyoe ka beurada pada zaman nyang beunar-beunar meurusakkan. Na neukalon ureueng paké tiep uroe-uroe. Nyoe uroe nyoe tateupeue ureueng paké ngon media nyoe, gara-gara na media tateupeue lah. Na masalah-masalah macam-macam tu. Jéh gohlom glah ka masalah ngon peue laén lom. Maka, meunyoe hana carông-carông droe geutanyoe bak tajaga, anco udép tanyoe. Jak beuet. Nyang muda jak beuet, nyang inong jak beuet, nyang dara jak beuet, nyang tuha juga jak beuet. Kon amanah lôn nyan. Nabi neupeugah, wasiet Nabi bak geutanyoe, meunyoe hana malém, beujeuet gata keu ureuëng jak beuet. Sampai pajan tajak beuet? Sampai jeuet. Ma han tem jeuet, jak lom. Pajan piôh? Hatta ya'tiyakal yaqin. Watée ka trok malek mawöt, baru taistirahat. Hana peugah-peugah hai jak. Keudroe keu nyak nyang ka kawoe dayah riwang lom neuh. Beudôh balek u dayah. Meunyoe tasayang keu ma, tasayang keu yah riwang. Bék ka peugét piasan neuh i gampông hana meunang. Dan i tanyoe mak beucarông, tanyoe yah beumuphom. Keu aneuëk nyang mantong iduek lam dayah bék neujok-jok HP. Lôn ureuëng peurhatikan keuhidupan aneuëk miet. Beurmasalah lôn kalon dasar aneuëk miet beurmasalah karena dia sudah mulai memegang media sosial. Siuroe imat HP, 3 minggu han tem ék beuet. 3 minggu imat HP, sibuleuen han jak beuet. Sibuleuen imat HP, dimeupake ngon ma ngon yah han balek lé u dayah. Nyan pat tateupeue, lheueh pre Ramadhan rata-rata pesantren pre Ramadhan. Aneuëk miet trok u rumoh langsong icok HP. Paket iboh punoh-punoh. Lheueh uroe raya imita cara bak ma bak yah hai. Imeudawa, ipeugah jih han tem jak beuet lé. Pakon? Tidak bisa dipisahkan dengan HP-nya. Neucabot HP neuphok. Dan bék neujok HP keu aneuëk na teuwoe dayah. I kamoe nyang na dalam dayah, kamoe ilah daya seukuat teunaga, aneuëk droen bék imat HP, meunyoe kamoe rumpok HP, nyan HP taphok, ureuëng taphok. Nyan ban tajaga. Karena tatuduek dub na bahaya, i droen trok u rumoh, ka neujok HP. I kamoe i dayah kamoe mupake ngon aneuëk droen. Aneuëk barangkapo teutap tapeuudeb peuraturan. Tiba-tiba watée trok u gampông, lé ma, lé yah, lé aduen, ka jak bloe HP barô keu aneuëk. Nyan droeneuh ureuëng lawan gurée aneuëk neuh. Takot teumeureuka aneuëk neuh treuk. Bahaya bék, bék tem. Droe, idroe keu nyak, watée lôn peugah lagée meunoe kon hana sayang. Sayang. Karena terlalu sayanglah, akhirnya kita melarang yang tidak sepantasnya bagi kalian. Maka jak beuet adoe-adoe meutuwah. Hai kuat beuet, hai kuat beuet lé lôn biya. Susah that udeb lam dayah, bah susah keudeh siat. Hai kupike lôn lam dayah, adak hai kapike cit. Pribadi lôn barô jih mak até lôn i dayah. Naseuhat lôn keu gurée lôn, naseuhat daripada gurée lôn keu lôn. Sikrek sagai geupeugah bak lôn. Hana panyang that geubi naseuhat. Watée lôn susah, watée lôn klik, watée macam-macam i dayah. Geukheun lé gurée-gurée. Hai nyak, adak kaklik-kaklik ju keudeh nyang bék kalakée woe. Hai kudong lé lôn kuna woe. Neupeugah, hai meunyoe kawoe gampông susah mak keuh, susah ayah keuh. Mak kah, ayah kah, seunang geuh kah na i dayah. Tugaih tanyoe aneuëk peuseunang até ma, peuseunang até yah. Susah tanyoe aneuëk bak tapeuseunang ma dan yah. Insya Allah, gata aneuëk jeuet keu aneuëk bahagia. Ho nyang lôn deungoe lagée nyan geupeugah lé gurée lôn. Maka malam nyoe lôn bi naseuhat keudroe keuh nyang dari pesantren. Adak kapeugah kah hai kadeueng, susah, meuilanya, bah hai keudeh nyan, ka saba siat. Ureuëng peuseunang até yah, ureuëng peuseunang até ma, leubeh-leubeh ma ngon yah tanyoe ka geuwoe dalam alam barzakh. Ka beutôi-beutôi gobnyan seunang geuh ngon na taibadat geutanyoe taduek lam dayah. Biarkanlah kamu hidup dalam keadaan susah, asai orang tuamu bahagia. Ureuëng nyang tem peuseunang ma, ureuëng nyang tem peuseunang yah, jaminan Allah akan geujok bahagia. Neupeugah bak aneuëk na lagée nyan mak. Ka ipeugah lôn ma, hai kuat beuet lé ni ajoh laén keudeh hai aneuëk bék kapeumalée lôn kajak aju keudeh u dayah. Kaliwang aju keudeh batot, hai lôn hai kujak lé, meunyoe han kajak kah beumeunoe. Kamita honda sa ka intat lôn dayah, kuat beuet ma, kuat beuet lôn ayah. Kamita péng ikah. Nyang bék neugeureutak-geureutak jak aju. Sabab meunyoe jih hana item jak beuet, payah na beuet droeneuh. Gagal droeneuh menjadi orang tua. Nyan dub nan tingkatan. Uroe nyoe gohlom deuh bahaya, tapi treb-treb deuh bahaya dalam dunia nyoe. Uroe kiamat peue lom, brat lom bahaya. Nyang keulhèe, na ureuëng geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn han item malém. Lôn, ya Rasulullah, han lôn beuet. Han jeuet lôn jak beuet lé lôn peugöt. Na aneuëk lôn. Lôn ureuëng gasien, lôn macam, lôn pulan, lôn puléh." Nabi neupeugah, "Wa illam takun muta'alliman," meunyoe gata han tajak beuet, "fakun." Até geukheun fakun, maka jadikanlah dirimu wajéb. Nabi geupeuwajéb ateueh geutanyoe. Jadikanlah kamu orang yang selalu mendengarkan ilmu agama. Jak deungoe beuet. Pat tadeungoe, jak u majlis taklim, jak seutôt-seutôt ureuëng beuet. Insya Allah Taala, adak han jeuet geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng geupeurintah lé Nabi. Dudoe tapeugah, "Lôn hana kurumpok jak deungoe." Pakon hana rumpok jak deungoe? Kareuna lôn nyoe sakét, lôn teungoh lôn jaga ureuëng sakét, lôn pulan, lôn pulen, alasan logika. Tanyoe han jeuet tajak bak deungoe. Adakah geutanyoe ka abéh tugas? Gohlom. Gohlom geupeumeu'ah. "Wa illam takun sami'an," kalau kamu tidak mampu mendengar, malem hana, tajak beuet hase, tadeungoe hana watée, kon han tatem, hana watée, beutôi-beutôi hana watée. Meuantok-antok tugas deungon tugas, maka geutanyoe akan tasalamatkan tugas nyang laén kadang. Maka Nabi neukheun, "Fakun muhibban." Kalau kamu tidak bisa mendengarkan, jadikan dirimu itu orang yang cinta, yang sayang terhadap orang yang tiga macam. Beusayang keu ureuëng alim. Kiban tasayang keu ureuëng alim, tatanyong bak gobnyan, "Hai Teungku, droen ho neujak?" "Lôn keuneuk jak seumeubeuet." "Ma na neujak?" "Gohlom, Honda hana ipuwoe lom lé aneuëk miet." Itanyoe na Honda teusaboh. Demi untuk tapeuudeb agama Allah, demi untuk tajaga amanah Rasulullah, tugas geutanyoe dalam dunia nyoe peuseulamat Islam. Lebih baik kita yang hilang, asal agama selamat di dalam kehidupan geutanyoe. Leubeh gét reuloh tanyoe asai bék reuloh agama. Leubeh gét maté aneuëk tanyoe asai bék maté agama Allah Taala buet geutanyoe. Ceulaka teuh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté keucuali dalam Islam. Tapeureuloh Islam leubeh brat lom hareuem cara meutuah. Maka Nabi neupeugah, "Sayang gata keu ureuëng seumeubeuet, sayang gata keu ureuëng alim." Kiban cara tasayang? Ya intat gobnyan siat. Itanyoe na Honda sajan teuh. Meunyoe memang hana ipuwoe Honda lom lé aneuëk miet Teungku, hana peue-peue. Jeuet lôn ya intat. Tabantu gobnyan ngon gak seumeubeuet. Tatanyong, "Ina hat neuwoe Teungku lôn acok ndreuk." Pakon ma han tajok Honda? Kadang itanyoe Honda teungoh tapakée. Na ureuëng ineuk jak beuet hana ngon ijak, neuintat siat. Hana péng, neujok péng beuh. Na ureuëng keuneuk deungoe beuet, tapi lé gobnyan hana ngon geujak, neuintat siat. Nyan geukheun muhibban. Ha, nyan Teungku contoh. Dan bak malam nyoe, muhibban tanyoe keu ureuëng laén. Na ureuëng keuneuk ék beuet, tapi gobnyan hase geujak jiôh. Di rumoh sakét geuh, teungoh geujaga aneuëk, teungoh geujaga keuluwarga di rumoh sakét. I gobnyan na HP, keumiet lawét nyoe HP lagée nyoe na saboh-saboh. I droeneuh pih na HP neuh, neucok HP, neulhôh deungon media. I gobnyan jeuet geungieng, hana geumeungon ngon lôn, na geumeungon ngon droeneuh. Nyan bak geuduek di rumoh sakét, geupeuduek HP sira geujaga ureuëng sakét. Jeuet geupeudeungoe bak ureuëng sakét iéleumé-iéleumé agama. Hai mak, droeneuh bang ka neubantu agama Allah. Bék yo-yo neukeureugoe dan bék neujak peureumeun haba ureuëng teungoh rangoe uroe nyoe. Tajai ureuëng ruton du. Ureuëng Padang Padang, corona ka abéh, gobnyan gohlom puléh geuh. Macam tu masalah. Muhibban. Kita cinta terhadap orang lain untuk belajar ilmu agama. Tailah daya, nyan tanyoe mantong rôh dalam ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Nyang neutham lé Nabi, "Wala takun khamisan." Jangan kamu termasuk orang yang kelima. Teuh orang yang kelima, malem that, jak beuet han, tadeungoe han tateb, keu ureuëng jak beuet, ureuëng seumeubeuet, ureuëng teungoh beuet, geutanyoe tabi ancaman, tabi fitnah. Wa antum halik, Nabi neupeugah, maka kamu itu orang yang binasa. Makna binasa kiban? Meunyoe talom dalam kitab Muraqi Ubudiyah, yakhruju dunya bila imanin. Nauzubillah, ureuëng nyang benci keu ureuëng seumeubeuet, ureuëng benci keu ureuëng jak beuet, ureuëng benci keu ureuëng peuudeb beuet, ureuëng benci keu ureuëng sayang keu ureuëng jak beuet, maka kamu itu adalah perusak agama Allah. Maté, nauzubillah, hana seulamat iman. Bék rôh keuluwarga tanyoe, bék rôh tanyoe, bék rôh keuluwarga tanyoe.